សូមអរគុណការគោរពជំរាបសួរដល់ពុកម៉ែបងប្អូនជាទីគោរពរាប់អានបាទសូមស្វាគមន៍ចំពោះទឹកចិត្តនិងភក្តីភាពលោកអ្នកដែលតែងតែចូលទស្សនានៅក្នុង Channel នៅក្នុងវត្តល្អាងកង្កែបប្រកបដោយចិត្តសោមនស្សរីករាយនិងជ្រះថ្លាជាទីបំផុតក្រុងរដាយគេប្រទះឃើញដឹកគុណដេវីតបានឲ្យពើញញោមដែលបានអញ្ជើញមកវត្តស្ដាប់ហើយពិតជាមានអារម្មណ៍ស្រស់ស្រាយបាទទោះបីជាដឹកគុណកំពុងតែអាពាធក៏ដោយ Facebook ខាងលើបានបញ្ជាក់ផងដែរថាថ្ងៃនេះពុទ្ធបរិស័ទថ្មគូលបានដឹកនាំពុទ្ធបរិស័ទមកធ្វើទេយ្យទានិងបរិក្ខាជាច្រើនសម្រាប់ប្រើប្រាស់ក្នុងវត្តល្អាងកង្កែបព្រមទាំងបច្ច័យផងដែរ ក្រោយឃើញវីដេអូនេះធ្វើឲ្យមហាជនអ្នកប្រើប្រាស់បណ្ដាញសង្គម កាលពីថ្ងៃទី22ខែកក្កដាឆ្នាំ2020កន្លងទៅនៅក្នុងវត្តល្អាងកង្កែបក្នុងស្រុកបាណន់ខេត្តបាត់ដំបងបាទព្រមិមជាទីគោរពរាប់អានបាទទោះបីជាដេគុណដេវីតអាពាធយ៉ាងណាក៏នៅតែសម្ដែងនឹងការស្វាគមន៍ទៅដល់ពុទ្ធបរិស័ទដែលបានអញ្ជើញមកក្នុងវត្តល្អាងកង្កែបផងដែរបាទតើតើងទៅនឹងវត្តមាននៃការ ចូលចិត្តតែភាពលោឆាយលេងស្ទាយបែបយុវវ័យហើយមិនគួរណាលោកលះបង់នៅភាពលោឆាយទាំងអស់នេះមកកាន់ភ្នោះបួសជាបព្វជិតនោះទេក៏ព្រោះថាការបួសនេះប្រកាសថានឹងលះបង់នៅអ្វីៗគ្រប់យ៉ាងនិយាយជារួមសូម្បីតែសក់ក៏មិនមានដែរអញ្ចឹងណាគឺលះបង់ហើយទាំងភាពលោឆាយទាំងសម្រស់ ទាំងគ្រឿងលម្អខ្លួនក្នុងគោលបំណងដើម្បីចង់ដឹងចង់ស្គាល់នៃអត្តន័យនិងរសជាតិជីវិតដែលយើងប្រាថ្នាជាទីពឹងជាទីរលឹកហើយតាមរយៈការបញ្ជាក់របស់ដេគុណដេវីតកន្លងមកមុននឹងលោកចូលសាងបំណងគឺលោកបានបញ្ជាក់ច្បាស់ហើយថាកន្លងមកលោកមានរឿងស្មុគស្មាញច្រើនបាទទាំងការរិះគន់ពីបងប្អូនមួយចំនួនទៅលើរូបលោកផងហើយណាមួយដោយសារតែ ជាអបនិស័យក៏ដូចជាចំណង់ចំណូលចិត្តរបស់ដៃគុណថានឹងចង់សាងប្រភ្នោះនៅថ្ងៃណាមួយដែលជាពេលវេលាសមស្របនោះលោកនឹងសាងប្រភ្នោះចាស់ស្ដែងគឺកាលពីថ្ងៃទី22ខែកក្កដាកន្លងទៅគឺលោកបានបំពេញបព្វជិមានន័យថាបួសជាប្រសាងមែននៅក្នុងវត្តល្អាងកង្កែបបាទ ហើយក៏មានសំណួរសួរថាហេតុអ្វីបានជាដេគុណទៅបួសនៅក្នុងវត្តល្អាងកង្កែបចម្លើយនោះគឺដេគុណដាវីតបានបកស្រាយហើយថាទីមួយកន្លែងនេះគឺជាកន្លែងមួយដែលសក់ស្ងប់វាស្ងាត់ណាព្រោះវាមានព្រៃប្រឹក្សាលតាវ៉ាជុំវិញអញ្ចឹងទៅធ្វើឲ្យលោកនឹងចម្រើនមេត្តាភាវនាអីអញ្ចឹងទៅគឺវាបានស្ងប់ស្រួល ហើយមួយទៀតក៏ដោយសារតែដេគុណគិតថានៅក្នុងវត្តនោះគឺមានលោកតាគង់នៅក្នុងវត្តនោះដែរក៏ដេគុណសម្រេចចិត្តថាទៅបួសនៅវត្តនោះទៅដើម្បីងាយស្រួលក្នុងការរៀនសូត្រធម៌ពីលោកតារបស់ប្តីគុណផងដែរនេះជាហេតុផលមួយដែលលោកបានបួសនៅក្នុងវត្តឡើងកង្កែបនោះបាទ ទាក់ទងទៅនឹងការសាងប្រភ្នោះរបស់ដៃគុណដេវីតគឺជារឿងមួយធ្វើឲ្យមហាជនកោតសរសើរមែនទែនបាទហើយរហូតមកដល់ពេលនេះគឺមានរយៈពេលយូរដែរហើយ
hơi có mình toàn miền nằm rơi là mũi thá lúc nâng sắc lưu trả sẽ cả bọt nơi ngày nạ đài hơi ta mà dạ sẽ cả mập hiếp nâng từng vơ rồi bọt địch côn và tụ bây giờ dương khương trả địch côn hạ bây đôi chỉ mình toàn rin thoa trăm chè sâu thoa bàn cơ bật mến có bật tay ca đài lúc bình dùl bật bật sát bài bật lạc nạ cả nạ ọc rung phần lực chất ấy khương trả lúc thua ca bình dùl bàn lọ cả thả bình dùl bài bật lạc nạ bất chấp cái tên bất chia sẻ cúp xong chúng mình đang trực đấy này bộ Phật giáo sơn na cứ bình dương nghe nghe khảo cá sấp mình chưa bị nản nản thì cứ lâu còn tại là nuông ao dương thưa mạch đầm bay ao rôm bận trung chất dương bị đại chất nâng cao nở tu sạ lô phe mù hạ miền này đã khăng bắt tu sai nở đây thật ta dương giờ thọ ấy mà ao rôm á chẳng biết là thoa khẳng tay đại chỉ chất ẩm nọt ẩm thôn nước tớp ai rồi mốt nữ ca khăn xâm bà tại ổn địa bàn chẳng hãy bàn chìa và chìa bột bò sát mùi chùm nguồn quát chỗ chất đọc nơi đại côn và xin đầy nơi bà thoa thì xná nè là còn lực lãng tháng lột tùm bùa nâng chạy thoa bì nà màu chẳng rừng thoa à nốt mình bên xin đầy lạ cả nạ dương lực dơ tài chi phì xa bà lấy mơ ọc rôm nà nôm tì bàn thưa mách dũng ẩm bí đầm lấy ca rô nâu đầm lấy này con nợ thoa rô bóng nụ ca vi cha nâu ẩm bơ ạ cọ đài ca vi cha nâng chất rứt gò thoa đợt tây tiết đài chỉ là cái nạn xâm rái nghe dũng nâng ai thà mộc bình dũng bút bó sát ạ quạt dũng đăng vi rương tiền ổ nê tớ ní có chỉ rương mùi này ca xâm đài bật thoa đài nhưng chẳng tam rửa dạ ca xâm đài thoa rô bó đế khôn nâng cứ ăn lòng tơ lơ ca rô nâu chẳng mình men ở lúc lược ta bị thoa bị thoa lại chỉ thoa chữ chữ lược dược nâu bọt bát bà lấy phía xa ấy mộc xâm đài nụ cứ lúc mình ai toàn bàn thì bạn chẳng lúc trăm xâm đài thoa nát đấy chỉ thoa xâm rạp pra bà chạm tháng ấy đã bấy ở chữ vật nâng rốt nâu bàn lọ bà xa như vậy ta lọc một vấn cứ thà miền bút bò sát cơ đôi chìa nẹ còn trơ rồi bò và đại côn tăng vì nơi chìa cổ hoa rồi hốt đại côn bu hơi cơ nơi ta miền nẹ còn trơ sẽ là nhảy năng trẻ thá trong bố đại côn đời vịt phòng đài anh chẳng dừng ở khi miền đại ca ăn một tình nghĩa rỉ rỉ chì mùi nồng bân bò sát đại lục miến hơi nâng rung khía phía dìm thư ẩm bơ lọ bàn chá nâng trong sân cùng bạn hai mục tiêu kia tha xong ở đại quân David lục chạp chia bì ở kì biệt phòng đài và các bộ thật dương mơ khơi miền ca cọc xa lấy nâng cư cọp chiếm láng thông thông đá nè chẳng xong mà lục chạp chia bì ở kì biệt tầng ở này hai chia bì xa cư xong ở đại quân bàn phùm rách nơi vay đại chìa ca bong bà thà rồi bò đại quân môn nâng bùa cư đại quân tha xong ở miền chất ngọc hai vô đăng ở bàn tràn ông pí thoa bị nấy nơi không có bút sơ sơ chẳng xong ở đây quân bàn xâm rãnh nơi đây bấm lòng tặng ổn nì bàn và hãy tạo tên tình năng ảnh bắt bộ mình ích xong bắt xong bình chạp tạp bà này chúc khi nào video kỳ đổi tiết xong ở cuốn xong cổ rụp lì.